program siem pui a tih. A hun 8/5/2026, 9 AM. Conductor chu kei ka ni a, chun hun neitu ding, hun neitu chun nuhai, Muolhoi, Parish Priest Arlong. thiem zo lo ni ngai thiem unlang. Hebrai bung 13, chang 14, 15-na. Hi taka hin khuohmun hlun ei nei si naw a, khuo la hung um ding chu ei zawng le, ti chu Pathien thu a hi. Chu, for we have here no lasting city, and we are looking for the one to come. Amen. Chungnung pen ta ka pau, thin ta lo pi ta. Tuni hin la dan ka suopinu, Zainu hi vui liemna hun ka neina hin, khawsung mi, a houbung mi le a ngailu ching si ka hung ti khawmna hin, a patna kuonin a zo chan, Thlarauin ni umpi lang, Pastor Hlamuong ka thusei ding hin lang, Father pa vui liem ding lang, la sa haw hin lang, val haw hin lang, chu insung mite le a pi an nei buokpute dang dang ngailute ching si hin, nangma ngailutna zara hlawm ta a patna kuona ka zo chan a, ni umpi va, va a nei khaw zing va, ka malsawmna lopina ka nei theina ding uvin ka bawn chau chunga vela Pathien bo dingin ka Pakai Jesu Krista thisen thienga hlak pau hmingin ka thum a hi. Amen. Inneitu hun tuin a hung la leu chun pha in te. Inneitu hun. Vawisun hmasa takin ka nu Zairemthling thina thua sunpui dinga mipui vawisun le zan ni ta le vawisuna hi lai hmuna hung khawmtuhai popo a hmasan in rengin Lal Isu Krista hmingin chibai ka hung buk cheu a nih. Vawisun hin hi lai hmuna hin ka u Gabriel inneitupa tak a ni a. Amiruokchu ama tieng panga a neitupa tak a ni lei khan hi hun hi a mi hang inhlan a. Ka u Rafael khawmin nangin nei el rawh mi ti a. Chuleiin chun hi chanvo hlu tak el hi keiin ka hung nei lem a nih ti chu a hmasan ka hang tarlang nuom a. Muolhoi khuo, Hmar khuo, khuo lien tak el, NC Hills-a ding chun India rama Hmar khuo chun Rengkai ti lo chu Muolhoi khuo hi a dawttu a ni a. Thina thu, zani tu, zan thu phak taphawtin hi lai hmuna hin a ruong hung tlung hma inthoka lo umin vawizan, zan hunhai chena nunghak tlangvalhai khawvarin hi vawisun zani hun bi taka vui hman dingin a hung tlung ta naw lei khan zan mengpuihai dam kha a hung ni ta a. Chu chun kohran program indik tak el vawituk hin hi lai hmuna dar 9 ṭan dinga ei ti a hun bi taka hang ṭan thei ei um hi Lalpan ropuina chang sien la. Ka nunu Zairemthling a thina chungchang thua hin ieng tieng am a na, ieng lei am a na ti khawm chu, a hri khawm chu um ta ring a um a. Amiruokchu a hang nat ṭan danhai le a hang thi danhai hi tawitein hang hril ka hang nuom a. Ama hi kum 2025 May thla lai vel inthok khan taksa harsatna nei a. Chu chu doctor khawm Guwahati haia vel tam takin check-in a mi hriem kha diabetes zunthlum lo nei a ni lei khan a zunthlum tieng pang kha doctor hai khawmin an concentrate a. Keini tieng pang, keini sung khawmin a zunthlum tieng pang. Ni kum 2025 July thla khan a hung zo deu deu a. August thla in hung en nawk a nia ko a ti a. Chu khawm chun tuta a natna hi man lovin, zunthlum tieng pang khawm kha doctor haiin a zunthlum an sang a, a zunthlum kha 500 chung dam a hung kai tak le khan, tang tieng pang tho khan ti a, mi lo kal chu doctor-in chu taka August thla an mi ziek pek chu endoscopy thaw ding khan an mi ti a. Chu endoscopy chu uksak hlek lo khan August thla khan thaw lovin, in tieng kan hung kir nawk a. A natna kha, kha taka khan a hung inlang chau a. Chu Holy Spirit doctor hai khan, an hma tiengin Guwahati in fe ding a nih ti khan an mi refer a. Chu chun September thla khan Guwahati-a kan hang fe a, ṭha taka endoscopy hai thaw nawn nawkin a thisen hai kha, chuong ang chun Bombay dam thawnin a um a, kha khan an hung confirm a, esophagus carcinoma ti kha, chu chu phipui dawta cancer kha a lo ni ta, a mi hrem chu, chu chen a chu a lel khan a, ama le ama. Chu chu Upa Doctor Zina khawmin a bei a dawng a, ieng tienga hieng ang hin treatment a la lak ding ti chen kha ama khawmin ngaituona kha, ama ngaituona, mimal ngaituona le keini ngaituona khawm khan a hauin takin a harsa tak khawp el a, amiruokchu doctor, cancer doctor tuta Assam State Cancer Institute-a doctor rawna um tak khan, hi chu a awlsam ta naw, dam ding a ni naw, a mi ti pek a. Chu chu treatment kha an mi hang ṭan bei kha, vawi 12 radiotherapy ti tak kha, vawi 12 lawk kha ta ta ti khan vawi 12 kha. Lova mipui, Muolhoi mipui le Mahur tienga mihai, sung le kuohai ni le, Harangajao tieng ni le, Bethel tieng ni le, le Muolhoi khawtlang mipui, hi lai hmuna kan unu thina thua mi sunpuitu dinga hungtuhai po po hi a thar takin, lungril takin kan lawmthu kan hang hril cheu a. Chun vawisun zan khuo nunghak tlangval vawizan khan khawvar zaka leng khawmin an mi hang mengpui a. Zingkar inhmat takin thlan tieng panga nunghak tlangvalin vuiliemna ding thlan an mi hang cho pek bawk a, tuhin an cho lai zing a ni bawk a. Anni chunga chun nasa takin nunghak tlangval, Muolhoi nunghak tlangval chunga lawmthu kan hril a. Vawisun hin hi lai hmuna hin mak ei ti thei, Muolhoi chu mi ei thi hrim hrim a ni chun a kohranin ei enkawl a. A kohranin invuina program hai ei siem a nih. A khawphek, a khawtlangin lusun sungkuohai ei sunpui a, ina sunpui dingin ei fe lai zing khan a program neitu chu a kohranhai kha an ni hlak a. Vawisun ruok hin chu kohran pahni, Roman Catholic hai le Independent Church of India, Lower Muolhoi hai inkopin program ei hang siemin a um a, chu chu tuhin ei hang hmang mek kha a nih a. Hi ina hin a hmasa takin ka pa sunin a um a, ka pa'n a mi ti pek a. Chu lai khawm chun ICI le RPC le Roman Catholic-in hun an nei a. Chu zoa kan naupa John Lalbiekzuol a thi a khawm chun ICI le RPC le Catholic-in hun ei an nei a. Kan nu a thi khawm khan, ka nu a thi khan, chuong ang tho chun, hi vawisun kan unu tak a inneitu nu ang thi a, ICI le Roman Catholic-in hun an mi hang nei pek hi a ropui le lawmum ka ti tak zet a. Hi kohran pahnihai chunga hin a thar takin lawmthu lungril takin kan hril a. Local-a indin khawm an ni, Moscow laia um khi tam tak um sien la khawm, Muolhoi khuoa kohranhaiin, Muolhoi khuoa Hmar mipuihaiin ei hei ṭawiawm a, ei hei sawngbawl hlak hi a ropui kan ti a. A bik takin a nawnin Muolhoi Chun i pa Amen, pa hmang ho, i dang tawi te tel deu a, chu mipi ding le, pa hin, pa mu hin, mu hin, Hatza, Vawisun hin, Hatza an ti zatin, TLE Union saw a ngir el a, inkhel thei a, inphatna inthawk ka ti a, amiruokchu zani khan secretary khan, vawisun hi a mi a ti hi, a hang ti khan, area sunga mihai ta ding chun, pansak pantlangna um hang ngir ding kha harsa an ti a. Area danga hai khan, area sunga mi ngei hai sien an hang ti a, kha hang um pei khan, remchang ka lak a vawisun hin, ka personal thil a khawm ngir ka tum zing lai a, Hatza ngirtu ding vai am deu a hang um khan, keiin mawphurna hi kan lak a nia, chu lai chun, nei hriet ding ka nuom a, zani huna hi ang in si in sunga thi a hung tlung khan, a hmasa taka ka hmel an hmu ding kha, vawituk hin ka hung inlang chau a nia, ka uai po po, in mi ngai thiem ka nuom a. Ka va phur ka ti a, vawisun hin kan sukpui tling hle ka ti a chu. Ka mualpho chun Pathien thu nek sien la, harsa ka ti ka ti la. Kan uhai hi kan innghatna a nih a. Ka nu le ka pa le an thisan hung kan, ka nu Zainu hi upa tak nuhmei a nina hin a mi ko chu em a. Vawisun nia hin zan hi zan ropui ka ni ti ka lo a. Ka pha ka lo a. Hun hi ka nei nuom naw le ka nei nuom an suol a. Ka personal taka ka ni nuom hle a, Muolhoi hi 2007 November khan ka lo lut a. Riek muang a kan invai lai khawma, mi enkawltu le mi keihruoitu nia, ka nu a thu lo ta hin ka ngai a, vawisun hin. Hieng khun ka ti ngai a la. Kan nauhai, si te te ni sikul kan hang kai te la, private a la sikul san. Chu lai khawm chu thil tak tak in an mi ṭhangpui hin ka hriet a. Nal le sia, hriet lo ka hin phat ti hin ka hang na hlak a. Tuta chung hang kan rawng hung tlung ma te a um ta ding kha. Zan khat karin ka pia in kawm ṭin khan lu in hai. A nat lai khan a nat khawm a ka lo hriet kan naw san chu. Kei ka nau ka nau hospital a sin zara ai te te in kan ti a. Kha zo khan September ni 14 khan kan pa, ka pasal kha paralyze an ka um a, chang ṭha thei, chang thei loin thla thum ka don a. A nat khawm thla kan lakpui chun ka sang na mi ring hlan thei ding ti ding a ni ka ti bawk si. Kei le kei khan suolin. Inenkawl ding ko ti an ti a. An hung thlak hmasa tak khan hang kan ka ti ka ti a. A le ko, ko na ti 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 ti. Thik panam le, Christian music. Christmas song la, Christian. ta ding chun ieng am an tuok ding chu, an ni an hriet a, an tuok dan ding chu. Chuonghai chu vawisun hin hang zawt cheu ding chu tam leiin hang hril sei ta naw ngei ta. Chu HKLH hmingin. Pastor pan a mun chung lang tin, kei ka sei khel nuom zin, thik panam leader pa chun thik chun ka ti chu, thik ka pan sa tho tho nge chun ka lu mawngin. Aw. An mi awi maw bek bek a thik zawl han thangpui a ta ni. Chun lal theng un lang, dinhmunin sau tin sa duk tu le pastor pan. Darkar 3 program ding anga, la ni lei khan kei khawm program ki ra ni, chuleiin chun ka lo inbuotsai dan a hin, hun tawite chau hun hmang dingin ka lo inbuotsai a ni leiin, chuleiin chun kan buotsai dan angin hun ka hung lak tum el ding a nih, ti chu ka la zuk hril ni raw se. Le, Pi Zairemtling a thina le inzawma, sungkuohai ni sien la thu ei sang ve hlak a. Nuom dan chun, ei sung le kuohai la hang um met hai sien la, la hang dam hai sien la, la hang hrat hai sien la, hospital ṭha amanih la hang panpui inla, amannawleh doctor thiem hai mi la hang them pek hai sien la, chuongchun thu tam tak ei lo sang hlak a nih. Amiruokchu ei chunga thil tlung po po mi hre pektu le iengkim thaw theitu Pathien kuoma ei innghat hi, hi ei ta dinga hadamna a nih ti hi vawisun hin insung neituhai khawm ni sien la, mi hang hre pek hai sien la, ka nuom tak zet a nih. Pi Zairemtling a thina le inzawm hin khawvel harsatna intem ta lo dingin Pathienin a kuom tieng a ṭhuoi ta a nih ti hi insung neituhaiin an mi thlir pek dan ni sien la, nuom um ei ti tak zet a nih. Le Pathien thu ti min lo ngaithla nghal ei tih. Philippi bung 1 chang 21 a khan tiem ka tih. Philippi bung 1 21-na. Ka ta ding chun hring hi Krista a ni si a, thi khawm hlawkna a nih. Ka ta ding chun hring hi Krista a ni si a, thi khawm hlawkna a ti a nih. Hi vawisun hin kohran dang dang thina leiin kei khawmin kan hang um a. Ei conductor ni sien la, kei ni sien la, a voi khatna ve ve, hmun pakhat, kohran pakhata inlawi ve ve lo kha a mi kei khawm el a nih a. A kar changin chu kohran insung le kuo hi a mi kei ṭhem a ni aw ei ti lai rang hin, kohran indin dan le kohran um dan ei en ruok chun, Isu Krista pieng chi dang dang hai kha Isu Krista kei khawm ei lo ni lem dai a nih ti ruok hi chu ei lungrila um sien la, nuom um ei ti tak zet a nih. Ke chu, ke hi kut a ni thei naw hrim hrim a nih. Peng dang dang hai hi Pathienin a thilthaw nuom dan hi eini mihriemhai ngaituo khel thei te a nih ti ruok hi chu vawisun hin hang hre thar inla ei nuom bek bek a nih. Sungkuo mei te ding, nupa, mo le a tarpihai khawm inrem ngawi ngawi ding anga ei lo ngai a nia chu. Pathien thu ei en chun Isu Krista ka lan do tir ding a la ti deu deu a nih. A san chu iem a nia ei ti chu, Isu Krista neitu le nei nawtu chu an lan do tho tho ding a nih ti kha Isu Krista a hril nuomna a nia. Chuleiin chun vawisun hin eini khawm thina hi mihriemin ei thlir dan nekin Pathien thuin thina a mi thlir pek dan hi inhmat inla ei nuom bek bek a nih. Mihriemin thina ei thlir dan ei hang thlir chun chu lungril hi a na nuom ngawi ngawi a nih. A na nuom ngawi ngawi a, insirna ding khawm sungkuo ta ding lem chun, lusun sungkuo ta ding lem chun insirna ding hi tam tak khawm um a nih. Khawvel pui lang chu aw ti chang ei nei ding a nih. Hi hi lo panpui lo lo lang aw ti chang ei nei el thei a nih. Amiruokchu thina hi Pathien thuin thlir dan ding a mi ti tieng pangin thlir lem inla ti chu vawisuna ei hang hril nuom chu a nih. Tirko Paula chun ka ta dingin hring hi Krista a nih a ti a nih. Ka ta dingin hring hi Krista a nih a ti a, thi hlawkna a ti a nih. Eini hi te, thi hi hlawkna ei ti thei ta. Thi hi ei ta dingin hlawkna a ni am ti ruok hi chu ei ngaituo ding ni sien la, nuom um ei ti bek bek a nih. Annawleh, ei hring hi Krista a ni am? Hring hi Krista, Tirko Paula'n a ti angin, ka hring hi Krista chawimawi a umna dinga hring ka ni a. Ka hringna hi sandamna la chang lohai sandamna lampui an. Paul bawi a inthoka mi sansuoktu, mi ṭhuoi suoktu ei Lalpa Isu Krista ta dinga hring am ei nih ti ruok hi chu ei hawn ding ni sien la, nuom um tak zet a nih. Awle, kha chena khan hring hi Krista chungchang thu kha hun sien la. Annawleh thi hi hlawkna. Tirko Paula'n thi hi hlawkna a la hang ti nawk deu deu a nih. Eini hi te, nang le kei hi ei thi pha dan le a hlawk ding, a hlawk hi ei ti ve ding. Nang le kei hi thina'n mi lo man ta sien la, a hlawkna hi ei hriet phak ding ti chu ei lungril ngaituona um sien la, nuom a um bek bek el a nih. Thina hi, ni khat chu thina'n a mi la man vong ding a nih a. Chu pha chun ka thi hi hlawkna a ni ding. Thina hi ei ta dingin ieng am hlawkna um a ti hi ei ngaituo ding ni sien la, nuom a um bek bek a nih. Khawvel mihai thlir dan chun thina hi chu nguia beidong ngawi ngawina tham a nih. Amiruokchu ei Pathien thu ruok chun hlawkna a mi ti pek a nih. Ei Pathien thu ruok chun Tirko Paula hmangin hlawkna a mi ti pek a nih. A san chu iem a na ei ti chun, hlawkna a nina san tak chu Tirko Paula'n hi taksa hmawn theia tua um hi hmawn thei loin a la hlak ding a nih, a ti tlat a nih. Chu chu a hriet chieng bek bek a nih. Hi taksa natna them thei, hi taksa cancer hai khawma a man thei hi nakie pha chu man thei loin a la hlak danglam ding a nih. Chu chu tak el chu a hmu chieng leiin a hlawk a ti bek bek a nih. Vawizan ti, vawisun hin eini hi laia inṭhungkhawmhai le insung lusun sungtuhai khawmin ei thina hi ei ta dingin a hlawk am ti hi ngaituo inla nuom a um bek bek a nih. Taksa hi hlutna a nei naw reng reng a nih, a chau thei a nih. Entirna dingin, ei taksa ṭhatna dingin sum le pai tam tak ei seng a nih. Ei taksa ṭhatna dingin sum le pai tam tak ei seng a. A ṭhen lem chu an hmai ṭawm nawna ding ringawt khawmin pawisa sum tam tak ei seng a nih. Chau el chu ni loin, ei hmaia annawleh ei nia ei taksa hin natna chi te amanih, natna ieng amanih a lo kawp a, a lo um ta ni khawmin a damna ding hi ei zawng zung zung a nih. Chu chu hi hnuoi taksa hlut naw zie a nih. Hi taksa a hlut naw zie chu a chau thei a, a chau el thei ni loin a hrat naw bawk a nih hi taksa hi. Isai bung 40-na ei en chun mihriem hrat lai tak a um a nih. Isai bung 40-na ei en chun ei Pathien thuin mihriem hi a hrat lai tak a hril a nih. A hrat lai tak chu tlangval le tleirawl lai hun hi a hrat lai bek bek a nih, tiin ei Pathien thu chun a mi hril a nih. Isai bung 40-na ei en chun mihriem hi hrat hun, a hrat lai tak khom ṭhalai hun lai a nih a. A tlangval hun lai, a nunghak hun lai tak, a tleirawl hun lai tak a nih, a ti a nih. Amiruokchu an la chau thei tlat a nih. Chu chu hi hnuoi taksa hi chau thei, hrat naw thei a ni ve tlat a nih. Amiruokchu tirko Paula'n thina hi a hlawk bek bekna san chu hi taksa chau thei, hi taksa hrat naw thei, hi taksa natna chi dang dang inkai thei, hi taksa cancer hung lutna thei, diabetes-a umna thei, thil dang danga natna chi dang dang a kai sawng thei hi a la thlak danglam ding a nih.